Og hvað gerir nú gamli klækjarefurinn í þessari stöðu? Já, grunaði ekki Gvend. Hann fórnar mönnum Jóhanns. Strákar, getið ekki bjargað mér 50 kall? Ekki ég, eða þú? Nei. Við reddum þessu. Haltum hann, stuttum við hann. Eigum það bara, vinur. Come on. Þannig að gera svona. Það var að gera þetta bara.